Nyob zoo na, kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, yog hnub no txiv yawg thiab tus niam pog nkawd ua nqaij noj na, peb tuaj nrog lawv ua nqaij noj nyob rau pem Noom Xyaum, Npam Noom Hej na. Cov neeg coob npaum li no na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na yom. Kuv yuav coj nej mus nrog peb noj, nrog tus pog thiab tus txiv yawg nkawd ua nqaij noj na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nyob thoob teb chaws na. Coob npaum li no na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, tus ua yam hauj lwm twg los muaj tag nrho na, tus ntshis dos los muaj, ho tus ntshis qis los muaj na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na yom. Cov no yog cov pog niam hlob niam ntxawm na los yog hais tias no yog kuv tus niam tsev yom. No yog kuv tus niam tsev na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv coj kuv ob tug me nyuam tuaj nrog tus niam pog thiab txiv yawg nkawd noj nqaij ib yam nkaus. Tus ntxhais tus no na, kuv tus ntxhais tus no na cov phooj ywg sawv daws na. Cov phooj ywg sawv daws yom, kuv coj koj mus saib, coj nej mus sawv daws mus saib kuv tus niam tsev na. Koj niam, nej ua tsis noj? Ua nqaij noj ntsia no as, ntsia saum no, ua nqaij noj los? No yog cov hom yog xyaw cov laj thiaj li tias los yog tias yog ua keem los mus los yog tias tej ntawd na. Cov phooj ywg sawv daws twg nyob Xeev Khuam tuaj koom peb hnub no na. Ua tsaug rau cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus, nej caum kuv tus poj niam wb los yog tias caum kuv tus niam tsev wb los ua ntu zus txog rau niaj hnub no na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, nej caum wb los ua ntu zus los txog rau hnub no. Zoo siab ntau nej pab koom caum wb thiab koom kev lom zem nrog wb. Thov caw nej txhua leej txhua tus hnub no nej tuaj koom wb nrog tus niam pog thiab txiv yawg nkawd ua tuaj ib tug nyuj noj hu tus me ntxhais plig. Yog li no nej los koom wb na. Coob npaum li no na. Lub tsev yog lub no na. Ncauj ke xws li nej pom ncauj ke tuaj nram no tuaj yom. Xws li nej pom ncauj ke tuaj nram no tuaj yog ncauj ke tuaj nram es txoj ncauj ke nkag los rau hauv nkawd lub tsev na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Coj nej mus saib kwv tij sawv daws lawv ua, lawv sib tham na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Cov lub tsev lub no. No na, kuv Ntaj Neeb Channel yom. Muaj qhov tshiab mam li thaij rau nej saib dua na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na yom. Coj nej los saib li no na. Muaj qhov tshiab mam li thaij nej saib dua na.